Maçakal anasıymış bu. Kanatlı verdi bana. Maçakal almış diye. Bak saklanıyor şurada, görüyor musun? Boya lekemi de göremiyoruz. Bak burada köşede şurada. Aa. Benim bir tane bu arımın anası 2021 yılına ait. 2021 yılında, yani bu sene 3. yaşını doldurmuş bir anaydı. Ana arıydı. Beyaz boyalı bir ana arıydı. Ve ben bu ana arıyı geçen 3-4 gün önce aldım. Artık neden aldım? Önümüzdeki 2024 bal sezonunda 3-4 yaşında bir ana arı muhtemeldir ki Mart döneminde beni yarı yolda bırakacaktı. Yani Mart döneminde, Mart, Nisan, Mayıs gibi bu petek anne arasını değiştirmek isteyecekti. 3 yaşında bir arı olacaktı. Ben de bunu, koloninin kendisinin yapması benim yıl kaybıma veyahut da sezonu kötü geçirmemek sebep olabiliyor. O sezonda başarı elde edemememe sebep oluyor. O sezonda bana bu kolonide de arı alamama, bal alamama sebep oluyor. Ben bunu yapmak istemiyorum. Maçahel'den saf Kafkas ırkı ana arı alıp bu koloninin bu kışa girerken ana arasını değiştirmeyi planlıyorum. Hatta şöyle, yani 3 yaşında Yeni bir ana kışı daha sağlıklı geçirir. Ben bu anayla bu arıyı kışlatsaydım belki de bu kışı muhtemelen, yani hatta büyük olasılıkla %100 diyebilirim. Arı biraz güçlü ama bu kışı sağlıklı geçiremeyebilirdi. Bu kışın iyi bir şey elde edemeyebilirdi. Kışın ölebilirdi yani arı. Büyük ihtimalle. O yüzden bir küçük meme kontrolü yapacağım. Çünkü ben bu arıda günlük yumurta vardı. Ana arısını aldığım 3-4 gün oldu. Ana arı kontrol, yani meme kontrol yapacağım. Oluşturmuş olduğu memeleri kesip atacağız. Ondan sonra yeni oluşturduğu memeleri bu şekilde görebilirsiniz. Şu şekilde memeleri görebilirsiniz. Onun sütü alıp şeye sür de. Memenin içinde sütü alıp ana arıya da sürebiliriz. Şu şekilde. Böyle yapabiliriz. Şurada da var. Bunları bozmak hani ana arının kabulünü kolaylaştırıyor sadece biraz. Biz bu yüzden bunu bu şekilde yapıyoruz. Burada da var. Bir gördüğünüz gibi birçok meme yapmış. Şöyle. Şöyle. Petek anasızlığın farkına varmış. Anasızlığın ne olduğunu anlamış. Evet, başka nerede var? Evet. Şurada da var. Normalde bu çerçeveyi sirkeleyip memeye bakmak lazım. Arılar memeleri çok saklayabiliyorlar, gizleyebiliyorlar. Ama hani sezon kış olduğu için, kışa girdiğimiz için koloninin ana arıyı kabullenmesi çok daha kolay. Yaz gibi daha zor olacak. Yazın daha zor olur tabii ki de. Şimdi bu çerçevede normalde siz baktığınız zaman şu yumurtayı bir kolonide gördüğünüz zaman arının anne arısı iyidir, güzeldir falan diyebilirsiniz ama ben bu anne arı beyaz boyalı bir anne arıydı. 2021 yılına ait arıydı. Son yılını geçirdiğini ve bu kışın ölebileceğini, bahar döneminde bana verimli olamayabileceğini düşündüğüm ve tahmin ettiğim için anne arısını kestim, attım. Normalde bazı arıcılar şu yumurtayı şu şekilde düzenli gördüğü zaman kitap gibi ya bunun anne arısı iyidir derler. İşte o yüzden anne arının boyalı olması, hangi yıla ait olduğunu anlamamızda çok büyük bir etken oluyor bizim için. Aslında başarıya bu şekilde ulaşıyorsunuz. Yani genç koloni, genç anne arı sizi 2024 yılına daha sağlıklı hazırlayabilir. Gördüğünüz gibi çok iyi bir de arı nüfusuna sahip bu koloni. Belki bu kışı geçirebilecekti. Bu kışı geçirecekti. Yani derler kurt kışı geçirir ama 7 ayaz unutmaz. Belki bu kışı geçirecektirdi ama bahar döneminde anne arılarına sıkıntı yaşattıracak. Anlatmaya devam et. Şimdi bu 2023 yılı yeni çıkan ana arımız. Maçahel ana arımız. Saf Kafkas. Bunu koloniye vereceğiz. Koloninin bunu biraz daha hızlı çıkarmasını istiyorum.
Çünkü 2-3 gündür ana arıları yok. Tekrar memeye güvenilmesini istemiyorum. Yani zaten bu ana arıyı kabul etmeme şansları da yok. Bu saatten sonra. Şöyle. Yani muhtemelen yarın akşama kadar bu ana arıyı çıkarmalarını istiyorum. Büyük ihtimalle de yarın akşama kadar bu ana arıyı çıkartacaklar zaten. Şunu da şöyle açayım. Bu arı da şöyle bir şey. Şimdi biz bu arıya ne yaptık? Bu koloniye ne yaptık? Ana arımızı veriyoruz ama arının da insan doğası gibi stresi vardır. Stresli bir hayat sürer. Çok ellendiği zaman, çok şey yaptığı zaman. Şu anda bu arıyı strese sokmadan kapatmamız lazım. Bu anayı verdikten sonra bir gün 2 gün içinde bu ana arı kafesten çıkartıp kabul etme ihtimalleri çok yüksek. İnşallah kabul edeceklerdir. Kabul ettikten sonra bir 3-4 gün içinde yumurta atmaya başlayacak. Biz bu peteğin kapağını kapatacağız. 5 gün, 6 gün, yaklaşık bir hafta sonra açacağız bir daha. Çünkü peteğin kapağını arada açıp işte ana arı kafesten çıkmış mı, ana arı çerçeveye inmiş mi, ana arı yumurta atmaya başlamış mı dediğimiz her anda, her sıkıştırdığımızda, her kapağını açtığımızda arının stresten dolayı kabullenmekte zorluk yaşayacağını ve keseceğini biliyoruz. Bu arının tabiatın kuralıdır. O yüzden Ana arı vermek mevsimine göre değişiyor. ana arı bu mevsimde kolay kabul ettirilir ama verdikten, üzerine kafesle koyduktan sonra çok da ellememek gerekiyor ana arıyı. Evet. Bu şekilde yaptık. Arıların dikkatini çekmek istiyorum bu şekilde. Ana arıya sahipleneceklerdir şimdi birazdan. Bir güne kadar kafesten ana çıkacaktır. Evet. Ve sonra 2024'teki Şimdi ana arıya doğru sesledebilirsiniz. Yürüyüşü. Ana arının kokusuna doğru çerçevelerin içine akmaları seyredebilirsiniz o tarafa doğru. Evet, toplandılar. Ya ben biraz bazı sürü teşvik ettim bu duruma. Sen daha erken çıkmasını istiyorsun. Evet. Şimdi tabii farklı yöntemler de var. evet, yani birden fazla yöntem var. Ana arı kabul ettirme yöntemleri var. Ben bu yöntemlerin sadece birini denedim. Şimdi tekrar bir kez daha soracağım. Merhaba arkadaşlar. Bugün Aşkın Çakmağın aralığındayız. Sonbahar bakımlarını yapıyoruz. Daha önceki videomda da varroa bakımını, yani varroa rulamit vurma bakımını söylemiştik. Birincisi varroasız kışa girmek. İkincisi ise kışa yeni bir ana arıyla girmek ve taze bir ana arıyla girip kışı sıkıntısız ve başarılı bir şekilde çıkmak için ana kontrolü yapıp iyi olmayan ya da yaşlı olan anaları değiştirip Kafkas saf ana arı veriyoruz arılarımıza. Hem de bu şekilde verimli bir ırk olan saf Kafkas ana arısıyla birlikte kendisi şu anda rulamit vuruyor. Kafkas arısıyla daha verimli bir bal sezonuna girmek amacıyla ana değiştirimi yaptık.